Timor-Leste no Indonézia kontinua hametin relasaun bilaterál liuhusi estabelese akordu haat. Tersa ne'e Embaixadór Repúblika Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus Manik, hala'o enkontru ho média nasionál sira, hodi relata informasaun kona-ba vizita Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nian ba Indonézia semana kotuk. Diplomata Indonézia ne'e afirma, durante xefe governu iha Indonézia konsege estabelese nota entendimentu haat, hanesan estabelesimentu merkadu livre iha área fronteira, ensinu superiór, meteorolojia, klimatolojia no jeofízika, indústria no IT, no mós apoiu formasaun ba CNE kona-ba eleisaun. Pertemuan Presiden Jokowi dengan Bapak Perdana Menteri Taur Matan Ruak menghasilkan empat MoU. Pertama, MoU kerjasama pendidikan tinggi. Yang kedua, MoU pengembangan sumber daya manusia dan pertukaran pengetahuan antara Komisi Pemilihan Umum Indonesia dan CNE. Yang ketiga, MoU kerjasama teknik perindustrian. Yang keempat, MoU kerjasama meteorologi, klimatologi, dan geofisika. Diharapkan keempat MoU ini dapat memperkuat kerjasama kedua negara. Dari sini juga kami sepakat bahwa kami terus akan meningkatkan komitmen kami untuk memperkuat hubungan bilateral Indonesia Timor Leste. Di samping keempat MoU tersebut, kedua pemimpin juga mengeluarkan pernyataan bersama terkait kerjasama kawasan ekonomi perbatasan. Nah, pembahasan pengembangan kawasan ekonomi perbatasan ini menjadi salah satu prioritas sejak tahun lalu. Adanya kerjasama ini diharapkan akan memperkuat perekonomian kedua negara, khususnya di border area. Diretór Jerál MNEK ba Asuntu Bilaterál, Crisógono de Araújo hateten, akordu haat ne'ebé Governu Timor-Leste ho Indonézia asina ne'e, akordu foun rua no rua halo estensaun. MoU haat ne'e iha rua ne'ebé ke ninia estatutu ne'e hanesan estensaun de'it, renovasaun, hanesan ohin MoU kona-ba meteorolojia ne'e, ida-ne'e hanesan estensaun de'it, tanba expire tiha ona, iha tinan ida liubá, ida-ne'e hanesan renovasaun de'it. I mós ho kona-ba KPU. Ne'ebé sira-ne'e hanesan ohin embaixadór dehan katak ninia kontestu, nia konteúdu ne'e hanesan be capacity building ho asistente téknika, asisténsia téknika, ne'e ka? Entre nasaun rua ne'e de'it. I joint statement ne'e, ne'ebé ke inisia husi ita-nia prezidente iha vizita tinan kotuk, ne'e inisia hamutuk halo nu'usá maka atu bele kria zona ekonomia ida iha fronteira entre país rua ne'e, para halo nu'usá mak atu bele hadi'a ekonomia ita-nia populasaun sira iha fronteira. Orsamentu ba akordu haat ne'e sei responsabiliza husi nasaun rua, tanba teknikamente Estadu rua mak sei finansia ba kualkér atividade ne'ebé liga ba akordu hirak ne'e. Agostinho da Costa, José Sarmento, GMN.